Ayos. Ayos lang. Sige, exercise lang, exercise. Padurda plus lamang tama, kuan. Pang paniwang-niwang lamang. Sige daw. Come on, baby. Come on, baile, baby, baile. Baile, baby, baile. Hands up, baby, hands up. Give me your hands, give me your hands. Baby, hands up. Give me your hands. Again. The best. Ulok-ulok mo. Dito pag-ulok eh. Yeah, the best. Oy, Chidit Manila. Buro baili na muna, Chidit Manila. Buro baili muna kita. Buro baili. Baili. Manay baili ka, Seres. Buro baili na muna. Buro baili muna. Baili. The best na di. Magayunon ma. Gayunon. Yes. Gayunon. Okay. Come on, baby. Baile, baby. Hands up, baby, hands up. Baby, hands up. Give me your hands. Give me your hands. Baby, hands up. Give me your hands. Hola. Naroon naman gusto ka panahonan ko ito sa bulo. Yun ang ganinin mga tugang ang pigbabaray limi ka ito. Yun ang ganyan na hands up, baby, hands up. Nangangaral po kang bailihan. Nangangaral po kang bailihan. O bueno, ano na? Hi there, good afternoon, good morning. Ronald Baldo sa Technical Department. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Good afternoon, good morning pala. Welcome sa programang Morning Hearing sa DCGB. Kumusta lamang sa tuyang aldaw? Bueno. Halangkaw ang kasukan COVID sa Bicol Region. Nahaandal mismo ang Department of Health tungkol mga tugang sitwasyon ta sa palibot. Good morning, Tabi Ate Tess Opeña. Happy 60th ngaya birthday kay Agnes Mape kang Legazpi City Hall. Oy, the best ha. Agnes Mape, happy birthday. Sabi ni Paring Ray, Salmo 11:20, 112:57. Paladan, antabo, na matinao, asin, mapinasublik. Na daay nagdadaya sa iyang negosyo. Ang matanos na tao, daay masasala. Gigiramdumon siya sagkod paman. Daay siya natatakot sa maraot na bareta. Makusog an sa iyang pagtuwod, asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Yeah. Okay. Good morning, Paring Ray. Magandang morning. Sabi man ni Sir Ben, when nice people touch your lives, we see how beautiful and wonderful our world can be. Blessed are those who give us time, nice thoughts, and love. Yes. God bless everyone. Good morning, Tabi Sir Ben. Sanang Forbes Academy. Mga birthday celebrators natin, magandang morning. Number 1 listeners ngayon, good morning to the listeners of number 1 radio station. Lalo na sa lalaking hindi inuumaga. Good morning, Tabi Manay Merly Caceres dyan sa Bitano. Listening po sa
Kay Andres Bejo and family kang Kanaway from RMB. Good morning. Aratabon talaga. Advance happy birthday kay Lucia Hili ng Office of General Services, Legazpi City. In regards to Ninang Noni Galvez ng Pigcales, Legazpi City. And Yuli ng Anislag from MMC. Manay Merly Caceres. Good morning, Tabi. Magsunod kita sa tama baya na health protocol. Taluway-luway nagdadakulang COVID positive sa paligid ka. Iba man sa to, pagmamata, pagkaaga, imbis na magpasalamat sa Diyos, tabuhay pa. Tainot, nagigap-gapan ng cellphone, keep safe, sabi ni Dan Orense. Atinits Manzanillo, good morning. Ginapros ka lamang Atinits Kiburbayli. Good morning, sabi ni Jeril, nagpili ka na naman kiibos o nagpila sa Sigam Barayli sa mga senior. All Macedonian Heritors, listeners, viewers, Aranyas family, lalo na sa Lacandula Drive, Gogon. All over the world, good morning. Alright. Isma, uyan nakataning mo, uloki daw. Uyan nakataning mo, uloki daw. Tapos sabihan mong, Ismail, God is good all the time. Yeah. Sige daw, uloki daw. Ulok, para murusot pagkagaga ng Diyos. Magparamurosot. Magparamurosot. You know? Ngayon na smile kita everyday. Naka-smile everyday. Ang satuya tabi na mga sadiri. Tangani po mga tugang na ang aldaw ta happy. Di ba? Okay na? Yes, sir. Aramuntan mga report. Hali po dyan sa luwas. Mga baretang may init, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Lowens Barcena sa primerong report. Hali po dyan sa luwas. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat Tabi, VP. Maray na aga. Magayunon pa ngunyan pala ng bulan. Siyempre. Anabangan mo kung paano nag-uldot ang bulan. Mas kanyan, mas maka-enjoy Mas yan. maka-enjoy yun. Ano pa nag-uldot? Tapos kay ba mo nga sukan mo, so lalabs mo. Tapos mata naman kabi. Nag-uldot na ang bulan. Kita na rin man. Di ba? Makaugmaw niya. Okay, sige. Roger Tapi, VP, sa mga dagdag pang bareta, sarong 50 anyos na lalaki kun sa karsel pagkatapos na nakubun kan otoridad dahil sa kaso nin panlulupig sa barangay Orosite, Legazpi City kasuhapon. Basado sa police record ka Legazpi City Police, ini sarong may agom na lalaki na tuyong de ipinagunambitan kan hepatura para sa protection kan biktima na saro ining taga-Purokdos kan barangay Orosite. Ini inarestar kan hepatura sa bisa kan mandamiento de aresto dahil sa pagkomitir nin panlulupig alegado may relasyon sa pagbalgar kan RA 7610 o violasyon kontra kababaihan asin kaakian na warang piyansang ipinagre-rekomendar para sa iyang paramientras na libertad ang arestadong persona nasa kustodiya ng unyan kan Legazpi City Police para sa formal na disposisyon asin inquest proceedings sa paagi man kay ni Tabi BP Henry ani patura kung matatandaan kadako lini mga communication campaign na nangangapudan sa publiko na umiwas sa mga pagigiribo ng mga siring na bagay asin so mga naiiling na pwede maging biktima kay ni ilikay sa mga perpetrators tanganin ng makalikay sa mga siring kining violensya. Yan Tabi BP. So para mga dagdag na bareta, alidigdi sa Legazpi City Police. Yes. Ako po si LBB. Thank you, Lowens. Mientras tanto, haramontan iba pang mga istorya in the morning. Mga tugang sa DCGB, Al Armario nasa linya. 5:21 sa morning hirit. Paring Al, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, buddy. Pati untangon na so madihon ta. Di mading Emily D. Mendoza. Uy, Madi. Golden birthday. Birthday ngon yan? Golden birthday. 50 ng tao. Ay, the best man si Madi Palan. Golden birthday ngon yan. 50th birthday, 50. Oo, golden na. Oo. Happy birthday. Happy birthday! Saan nga na naka-star ini?
Ayan, pagkagiyari sa Barangay 15. Barangay 15. Oh. Ipamati iyan kan sa iyang mabuto na agong So first Paring love, Benny. so first love ini ni Benny, paring Benny. So namin di bagang kan, Oh. nag-ilusyon niya. So gari, ikapito niyang first love. Bata nga yung birthday ngayon, bata na ka ngayon. Rapadon kita kay ni Benny pag nato parang. Bata nga yung birthday niya ni Mrs. Pig. Oh, happy birthday na lang po. Enjoy, happy 50th birthday. Yes, okay. Emily D. Mendoza. The best. Happy birthday. Yes. Okay. Okay. Sa mga informasyon pa rin, takot na magpa-check up sa doktor. Ang mga may trangkaso ko niyan, lalo sa mga hararayong barangay, dahil baka unfindings COVID. Yan ang sitwasyon ko niyan, digdi sa mga rayong barangay na kadakol ang mga may trangkaso ko niyan. Sa pagtubod, baka man COVID, kundi dahil sa panahon, init mo rin baga, nagkabagat pa, kaya normal sa eksperyensya kada taon na pag nagabago ang klima, diring kayo ni ang mga naglalakok na hilang sipon natin na trangkaso. Sabi baga sa kunin mga bulan na Agosto, base sa eksperyensya. Kung mag-survey ka man hanggang mo niyan sa mga barangay, nalalig sa mga rayong lugar, talagang kadakol ang mga may trangkaso. Pero ayun na nga ang problema, tatarakot magpa-doktor na, baka ngaya maging COVID patient man. Imbes baga limitaran sa mga may COVID, lalong magdaragdag ini. Imbes ang sitwasyon ko niyan, ang mga may trangkaso, herbal na sana, na nakul man nagkakararahay, pero sabi nga nita, wala na sa gastos, as in, dahil na lamang makadagdag sa COVID, na kaya man, seryoson. Kaya mo yan talaga pa rin, ang sitwasyon. Kadako na may trangkaso, pero tarakot na magpa-check up sa doktor. Yan ang pagkaros ka mga informasyon. Hindi sa lawas, Alar Mario, DCGB. Salamat, paringal sa report. I-text na po, di ba, pang mga birthday greetings, papasadahan tayo yan. Ramon ta muna ang report ni Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga para antabay niya to. Sa mga dagdag niya tong bareta. Sunod-sunod na BP, ang mga lockdown digdi sa 3rd district po sa mga municipal building. Iyo. Para ityo, barangay, asin iba pa. Kailan talagang namamayagpag ang positibo sa COVID. Kung sa inagdadala na ini BP, ninkaaditan sa kapalibutan. So DOH nga ni baga na dito nakasuhapon sa press kaninda virtual press meeting. Base sa monitoring kan DCGB News, latest NRHU building kan ginubatan. Kung ganyan na aldaw para mientras isa sarango na. Sundo ini sa Hunyo Jess. Ini matapos na nagkondusir nin swab test sa mga personalis digdi parte kan pagpasiguro. Sagod na ka nagluwas ang mga test result. 2 sa mga empleados positibo. Automatic nagdesisyon si Mayor Gemma Anong Hoko na ipasara ang RHU building, disinfect, mantang ang mga nagtatrabaho digdi igarabisuhan home quarantine ang una under observation sin databi bibi. Mientras tanto sa Piduran, ilang bilog na barangay Banawan, lockdown, maiwasan na contact tracing ang isa sa Gibo, matapos ang Sarong Beach W, nag-positive sa nasabing lugar. Bata nagparalakaw ito sa barangay. Barangay health worker ibagang trabaho kayan saroon sa mga grupo nga ni saroon sa mga mahigos na sangatang sa tuyan na barangay. Nagkikikot-ikot yan sa mga barangay, sa mga residentes. Natural na kulo na nakasalamuha kay na. Kaya correct. Ongoing and contact tracing
para dai makawagas ang virus, bilog na residentes kan barangay Pigabisuhan ni Mayor Alan Arandia nagpaluwas na ning kasuguan sa barangay. Dahil nang una magpararuluwas. Tama. Sa ngunyan, an araw kay ning dakol ang mga nagpa-positive. Kampantiyo na kaya kita sa palibot. Ako, kaso apon, nagot nga na ako sa palibot. Kampantiyong kita. Pero, maski puro pa na bibi, isipon mo nga taga-RH yung nagpa-positive. Dahil man nga naisip na kaniba yan. Dahil naman naisip kaniba yan. Ang gustong sabihin ko, otoridad ka sa salud, gustong sabihin mo, mo ang mga safety protocols. Pero nagtata nagpa-positive. Siyempre, naulakitan. May mga instances talaga na mas kanong ingat mo, maulakitan ka. Yan na, ang simple sa ng pagmask. Di ba, Jim mo? Simple sa ng pagmask. Iyan na mask mong iyan, pag pagpaparakaputan mo iyan na, kita baga, kikaputan tang masta para ngaya, kung nagbaba, nagtaas, nagkuhan, kikaputan ta baga, sa may harani sa dungo ta, delikado iyan. Delikado iyan. Kung ang kamot mo, bako malinig, kung, halimbawa, yaong ka sa naglakaw-lakaw ka sa mall o kung sain, so kamot mo bako malinig, o kinapot mo duman sa kaputan kang, escalator, elevator, may nakadukot man pala naman na virus, nakapaduman sa kamot mo, kinapot mo sa mask mo, mangarog ka yan. Ako nga namamalisyan ko, BP, aral daw baga, mamotor ka, makabayo ka, mamotor ka, libot ka digdi sa 3rd district, mainiton, mauran, mainiton. Pag uli mo, mahanaw ka kan kamot mo. Ngayon, kubog-kubog ang kamot ko. Bako man, yan pagkabog-kubong kamot ko, bako man yan sa paghanao boda sa tapos pagmotor mo. Tapos wabislog ko na pagkabag niya ko, surip garo ini. Iba man ang kuwang kayan, iba man ang kausa kang pagkabog-kubog ang kamot mo. Aram mo na ang rason. Aram ko na yan. Bako ang surip. Ano ini? Lack of hands daw. Lack of hands on. Kulas. Pero seryoso, yan mga doktor, mga nurses, nagapurositibo, paminsan talaga, may nakakalusot talaga dyan, di ba? Dulo kuwan ka sa mga pasyente. Pero lalo na kita na mga mga bako medical frontliners, talagang, ang mga mas talaga, bako man talaga masyadong mga pang super na pang depensa. Ako Kaya dapat talaga, nag-iingat kita. Dahil naman ako mag-interview, BP. Kaya pasensya na mo. Dahil na ako Oo, mag-interview. tama yan. Pwede kitang mga interview mga suro cellphone na lang. Di ba? Dahil nga na pwede ang cellphone tayo. Pahali sa mo, ipapasa mo. Apudan mo. Through phone ang apudan mo. Maibitar na kita katong so direkta na ma-interview kayo. Ipapasa ang cellphone para mahali sa ko. Iyo baga. Sa Manila baga, mga prakto. Ugaring, wala man kita kigkuhan. Itong sa microphone, bibog takang kiba nga sarong 2 metro na tukon. Yan parehas man sila. Irarani mo duman sa ngimot. So, tapos ko tatuhol suon mo naman. Ayaw mang giraray. Iyo, kaya po ng cellphone, ma-disinfect mo pagkatapos mo mag-interview. Kundi, maradiskuido yung tulos. Iyon para naman. isprehan mo yan. Panunas na daw ining bahit na ini. Araw ka na pag-iingat, kung kita conscious gabos talaga, makakatuwang kita. Imagine ka sa wapon ang DOS, na problema na. Isipan mo, BP, ang PRTTH, dahil na nag-acceptar mo niyan kay COVID positive, tapanoon. Ang BRTTH kaya, ang piga ako dyan, so may severe case. Pero sa mga moderate mga kwan, dahil manan, may mga sa LGU ng tita o kung anong gigibon niya. Paano na kumpara noon ang mga ospital na nag-acceptar? Paano na kumpara noon ang crematorium? Makakatuwang talaga kita kung paano kita mag-ingat kan sa tuyang sa dito. Dapat kita makaarog duman sa India. Kada sa tuya iyan, kung dahil kita, kasabahapon, may binakalan akong pandesal ni ko nakatagal tinaraman ko sa babayi nganya ko, madam, pwede po pakiayos kang kwan mo, kang mas mo ang mas mo tabi, nasa ngimot mo lang, dapat pati dungo natatahuban. Kang layo naman yan ang panahon. Then ako nagbakal kay pandesal. Totoo din ako nagnganya ko, din nalagod pa ako mabakal sa masunod na sana pagmarian pakamas mo. Then ako nagbakal kay pandesal kasapon. Diba? Mga araw ka ng pag-iingat, kaya lang, siyempre, may mga paminsan, may aksidenteng nangyayari, talagang nalanghap mo yung paminsan. Pero, sa pag-iingat, mapuprolong ang sa imo na gigibuhon para ka makaiwas sa araw ka na virus. Yeah. Diba? Okay. Sige, iyan ta, BPP. Grabe. Nagupati permina sa ng buyong.
Ay ba man yan nakaw sa kaan? Sigan disinfecto, mga sarong botilya. Pag nagatul-gatulan na lonan, kumain naman to. Latasunta ka dyan. Jimmy na salita Okay. si Jimmy News. Nangyayari. Ata, kaso hapon, nag-join ako sa meeting kang virtual press con kang DOH, Bicol. Tato, padagog ko sa Indo, sa appeal ni Director Vera. Diba sa programa tangan na po, Toro Labang Oras, ano. Ipadangog ko po sa Indo, na ditan department, ang gobyerno talaga, kung nga, bagod nga, gano'n, hihuga ka naman. Pero talaga sinda mga tugang, sige-sige talaga ang advocacy. Dahil nanggad mapundo. Pero kita po nagabos, ako, kita, kita gabos. May papel. Diba? May papel kita. Ang pagtatanggal po kimas, dakulang ko ang pagparatanggal kimas. At tabi, di kita magtiwala sa ka-empleyado ta. O kung sisay man nakatrabaho ta. Diba? Mas maray po na pagkauron mo siya, nakamas ka. Diba? Yan na. At kaso apo na nun, sabi naman ni Mayor, ang pagkaraon kaya rampangan. Diba? Ang pagkaraon, matanggal kimas, nag-ururo. Di man kigarantiyan 1 meter distance mo. Kung nagkakaong ka mo dyan sa maparos na lugar, hali isay mo ang paros pasiring sa kampang mo. Diba? O kung ano, yan na kampang mo man hali isay pasiring sa mo ang paros. O electric fan, di man kigarantiyan na. At sigurado kang siya, di ba? Sigurado ka, sabi nga na ikan mga interview ta ka ito, mga tugang kara doktor, sa mga infectious disease specialist. Ang gabos na kampang mo, tratuhon mong positibo. Di ba? Ang gabos na kauron mo, tratuhon mo siyang positibo. Maski dyan sa laog kang arong mo, maski dyan sa laog kang harong ta, maski tabi iyan na kasarabay mo sa harong, dapat permi kita mag-obserbar kan mga tama na distansya. Di ba? Apira sa nasa agaw mo, tampag alangan man na. Pag makaturog ka mo, dumang nga ka agaw mo sa sofa, ano ngayon pag-una mo sa agaw, dulagan mo ako. Pag-una ako ngayon agaw, yun na naman kaya ang tuyo mo. Yan sa turupada kita digdi, turupada duman. Uya, ay, sus ko, baya na. Dahil kita, sa India, ilingonin do sa India, ay sus kasubang, nag-iling na naman ako. Nakabalik so ang tawod jo, Ronald, pigsusulo. Pigsusulo ang tawod, tanay na kaya sa crematorium ninda. Bataan, nanggigiraba ako, ta. So nagagadan bagad, Ronald, na bago suloon, di nagadan. Tigko ko po, kang kapamilya. Tigko nga nilaling naman na kinover kan TV, CNN, Tigko ko po niya, so natatahuban, mga tugang na bangkay, tapinghibian niya. So ngimot niya, natatahuban. So dungo niya po dai, luwas ang dungo, nakamask niya. Look at that, mga araw ka na sitwasyon da. Di ba? Kaya yan ang kwanta yan na ngaya. Dahil na mga euroron, iridom inom, tiripay. Iwasan tango na po yan. Ta. So DOH, i-replay ko sa endo so appeal ni Dr. Vera. Ta medyo magabat po mga tugang sa tuya na sitwasyon sa ngunyan. Sabi kan DOH, increasing, pera kaswapon sa Legazpi, Garo 27. Diba? Increasing ang number ta, naglalangkaw tabi ang kwanta digdi. Bata ngunyan, din na malisyahan, pag may nagpositibo sa sarong-harong, nauubos ang gabos. May naulakitan tulos, kumpara baga kang inot. Yan ang observation ni Mayor. Rosal kan ma-interview ta, naulakitan tulos. Diba? Araw ka na ang pangyayari pag abot mo sa opisina mo, matanggal kang mas mo, kauron mo sa opisina mo, ay, data sure ka, wala sure ka man duman sa kauron mo. Diba? Sabi nga ni Dr. Alan Lucanyas, pag siya naglalaog sa mall, ang kamot niya nasa bulsa niya. Nasa bulsa niya ang kamot niya. Dahil ka magparakapot-kapot yan sa konsain. Tama ito na tiksa ko ni Dr. Alan Lucanyas kag enot. Pag niya malawag ka sa mall, masakat ka ngayon sa escalator. Dahil ka magkapot yan sa barandilya ka ngayon, kaputan ka. Ang kamot, di nasa bulsa. Nga hindi ka makaiwas na magpara, kapot-kapot. Makaiwas ka na magpakapot-kapot, di ba? Magpara pili-pili ka dyan kibabakalon mo, pwede man nakaputan, pwede man nahilingon mo. Pero dapat ma-spray ka na kang kamot mo kang alkohol. Kampanti kaya kita masyado mga to. Ilingon mo,
sa mga pulis, sa mga barangay official pagka mo dahil nagsunod, dahil pasunod ang dapat na protocol, arrestaron kang pulis, warrantless arrest pati. Tadtod, tababalikan ta iyan. Ano ba oh? Warrantless arrest sa mga barangay official na nasa super spreader events tutugutan. Yan na po mo ka natupadang anaberda matesting tadawang urag kan iba mga tugang kung iyan na mga nagapatupada dyan sa barangay ninda kayang bitbitong kang pulis ang punong barangay. Newspaper front Baga, page. Enot haralo sa baga morning yan. hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kung kayang bitbitong kang pulis, yan. News Manager Mar de la Cruz, Paringmar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga tagalantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Mga aki, de pa na papanahon para bakunahan kontra COVID-19 sigon kay Secretary Duque. Dahil kulang pa ang bakuna. Iyo? Ang nabakunahan na daga, boss, saka na. Nagiulok nga naga pa din. Sige pa nga po din. Magpabarakuna na nga ka mo. Naman bakuna. Ikaw ang bakuna para duman sa priority. Ang problema, so nasa priority list, abo magpabakuna. Ayan ang problema. So mga arog may gusto na, dahil mabibakunahan. Abo man. Dahil ka pa man nga sa lista. Marikan, sumuya na. Bakunahan na. Yan ang May problema. matapos na. Alright. Tanto, nakarecover sa COVID-19 sa nasyon, umabot na sa 1.1 million. Mantang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, puminakol na sa 1.20 million. Sa ibang bareta, sa raw sagot tulong bagyo, posibleng maglaok sa nasyon sa Hunyo, sigon sa pag-asa. Mantang impeachment case kontra kay Associate Justice Marvic Leonin, ibinasura kan Justice Committee sa Kamara dahil sa kawaran in sufficient inform. Mati tulos. Iyo. Mariman. Deng doon eh. Joint guidelines sa pag-aresto sa mga mask violators. Tigsa sa pinal na kan Department of Justice as in DILG. Yes. Okay, mantang NDRRMC, mapa of giraray ni nationwide simultaneous earthquake drill sa Hunyo. Okay, mga bakuna nasa abot sa 12 million doses. Bigla lang man na mag-abot sa nasyon sa Hunyo. Iyan ang bigataram ko na puro man sa napaabot pa. Pero sa tambak talagang bakuna, kulang pa para sa publiko. Roger. Okay, so parbihin man sa mga mainit ko niyan. Mantang PNP nagpahayag ang arestran sa mga lokal na opisyal na padarahan o promotor kan pagsuway sa health protocol. At ang matitesting ta dyan pa di sa barangay na may tupada. Aberdaw. Okay. Yan, VP, yung masana mga address ko niya na mga medyo mainit. Ito dyan sa tuyag kan PYC Enterprises. Para sa itong mga bits of radio, pang negosyo, pang lalabs, pang disaster, pang komunikasyon. Pang lalabs. PYC yan, PYC na yan. Si Lalabs, sa tawad mo kay BHF. Saan mo ulit siya? Ayos pa din, 24/7 ka mong connected. I-text mo na ngaya Channel 4 kita. Kauron mo siya. Dahil mananggal ki-record kang madangaw. Dahil ka madadakop. Kumusta lang kay Prime, kay Raul, at kay Marisa Calyo. Ang tindahan ng Sampang kan LTO sin LTFRB office sa Rawis, Porok 2. Tapos na po sinda. From News Base, Mardelag, Taingiba. Good morning. Good morning, Tabi Newspaper front Bossing. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front Raul. page. Enot sa morning hirit. Kalyo. Bueno, mga tugang, sandali lang, ayo digdida muna kita sa, ay sus, ano nga nang gigibuon ko? Kon muna tayo, Nalso, kondora muna tayo. Ikondora muna natin, ha? At iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino.
Yes, iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the old Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their ka-asenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kundura's FB page. Dahil, sabi nga ng Kundura, iba ang Pinoy. Okay, yun. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Aramon tandagdag na report. Hali dyan sa luwas. Nasa linya po si Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Go. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, nakatala ang gibuhol ngunyan aldao sa Albay Farmers Bounty Village an awarding ceremony kan Albay for Beautification Clean and Green Program na sarong programa kan gobyerno provincial kan Albay. Matapos ang halawig na panahon ay tinaok kan Albay Provincial Agriculture's Office, uminabot na ang aldang ngunyan kung sa informalmente ng tatawanan din pagmidbid kan gobyerno provincial ang mga barangay as in LGU na nagpahiling ng tibay as sa physicalmente papagayon kan sa indang mga lugar o kaya lokalidad. Sigun kay Provincial Agriculturist Che Rebeta, sa mismong awarding ceremony na ninda ipapaluwas, ang opisyal as in pinal na resulta kan naging validation ninda para sa bagay na inialagad at sindang nag-informar may koneksyon digdi sa mga kanya-kanyang LGU sa probinsya kan Albay. 125,000 pesos ang itatao bilang third prize para sa search o na magagana sa search for outstanding barangay, mantan 150,000 pesos man sa second prize sa 175,000 sa magiging champion kaini. May 5,000 man na consolation prize na tatao para sa non-winning barangays, as in ang manggagana man na para sa search for outstanding LGU, makakauaman ni na 250,000 pesos, mantang ugaman sindang ipinaghanda na premyo para man sa manggagana sa search for outstanding municipal o kaya city agricultural officer na 100,000 pesos. Sinabi ni Rebeta na naglalaom siya na maski na matatapos naman yan ang sa indang programang haloy ng pinunan o kaya pinuunan pa kan na kasagsagan kan pandemyang COVID-19, naglalaom siya na magpadagos man giraray ang expertos kan mga barangay officials sa LGU na paragos na mapagayon ang sa indang mga lugar. Lalo pa ngunya na dakulman ang naglalalaom na mabuhay naman ang turismo sa tuyang kapalibutan. Pinaglalaoman na sigun kay Rebeta na maging presente sa nasambitan ng pagtiripon ang gobernador o si Gobernador Francis Bichara para mismong siya mismo ang magtao nin pagmidbid asin award o kaya premyo sa mga manggaganang barangay asin LGU para sa nasambitan ng programa. Ito ni VPN mga impormasyon, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa report. Happy birthday to you. Mga birthday celebrators, good morning natin. Good morning po sa Indogabos. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday. Ano naman, ining-fight mo naman na ini, amigong Jay. Ako niya, bata nga importantiho ng kamot. Iyo bag, amigo? Happy birthday. Saraman. Saraman, Jay. Happy birthday po kay si Fora Mendoza. Happy birthday To you. Happy birthday po. Advance happy birthday kay Lucia Healy ng Office of General Services, Legazpi City, and regards to Ninang Noni Galvez ng Pigkali Legazpi and Jolie Obanislag Daraga Albay. Sabi ni Manay Merly Caceres. Happy 60th birthday po kay Agnes Mape kang Legazpi City Hall. To you. Sabi po yan ni Ate Teso Peña, ang Secretary General kay I Love You Fans Club. Okay. Good morning, Tabi. Happy birthday. Birthday to Kay Kuya Tony. Ali kay Mama, kay you. Happy
Kuya Tony, hali kay Bering. Bering ba to? Basta, hali po. Good morning, Tabi. Happy birthday. At saka, didi kita sa Smart. Bakit po dito sa Pilipinas ko konti ang bakuna, sa ibang bansa maraming bakuna? Ay paano kaya baga? Kita baga, nagbabakal kita baga sa ibang nasyon, kaya kulang pagod na po-produce na mga bakuna. Good morning, apot ko lang po kung nagpa-enroll ako kan aki ko sa kinder. Problema ko po, wala akong pagkua kan birth certificate sa PSA. Dahil po pig ko kang maestra sa birth certificate na ali sa simbahan. Apot ko lang po, sa birth certificate na ali sa simbahan, wala ka mugtakan. Dahil man po ki birth certificate na haling simbahan. Ang hali pong simbahan, bako ang birth certificate, bako Ronald, ang hali pong simbahan, ang apod ko ang baptismal certificate. Iyo po, baptismal certificate po ito sa aling simbahan. Ang requirement is birth certificate. Kaya lang iyan na birth certificate na iyan, requirement talaga para ramon ang tunay na pagkakakilanlan kan sarong tao, taluman ibabase po ang scholastic records kan aki. Ngani na day madipisilan sa mga abot na daw. Di ba? Ngani iyan ibubugtak niya sa mga record niya hanggang siya magtrabaho. Di ba? Kung iyan po ang requirement, iyan po talagang dapat isubmit. Kaya lang, pwede man po na to follow na lang. May pandemic baga. Kauronon sa teacher, na kung pwede, to follow na lang iyan na kung na iyan. Basta importante po dyan, tama, kung ano nakapalaman sa birth certificate na pangaran, spelling lalo na. Anong pangaran sa birth certificate, boda spelling na tama, yun dapat ang isusurat mo dyan sa scholastic record niya. Ngani po na dahil siya madipisilan sa record niya hanggang siya magkalis, hanggang magtapos, hanggang siya na magkaigwanin trabaho. Okay? Morning, nadadaog signal kang ng DCGB ang mga taga, ano ito? Nadadaog ang signal? Delugod ako naka-tune in. Sige, basta tayo pa-check ta daw. Henry, agang-aga, puminalsok na naman sa APEC. Ang APEC digdi sa Taysan, wala lamang binago ang mga tawong ini. Wala na pag-asa, mapakari ang serbisyo. Banatin na ang Henry M. Happy birthday! Listening po kay Andres Bejo and family ng Kanaway Malilipot. Alright, wala na? Wala na kay may birth ito. Happy birthday kay Emilio Magalona ng Gabawan at kay Jesus Magalona. Garmay saro pa. Happy birthday po kay John Bernie Enteria ng Kidako. Sabi ni Love Lola. Okay, iyon. Happy birthday tabi sa mga birthday celebrators natin. Sandali, dito daw sa Facebook Live, hilingon takon may birthday greetings na nakatutok mga tugang sa naka-Facebook Live. Ngunyan tabing aga digdi po sa tuya na programa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Sus ko, 40 comments ngunyan ini. Ngunyan, sandali lang basahan ta mo na ita masupugon sa mga watching from Antipolo, pa shout out po kay Mama Rosa Abanes at Papa Antonio Abanes dyan sa Pawa Manito, sabi ni Alice Abanes. Teresita Jacobo, good morning. Grace Bonaobra ngata po daw nag-brown out tabi digdi sa mo sa San Jose Malilipot kaninang alas 1:30. Iyan adi. Rose Lustado, good morning from Busay. Alan Miranda, good morning. Malu Liaser, pabati po digdi sa Baryada. Ate Dird, Kuya Rab, kay Phil at Jelly. Ja Bitito Belen, good morning daw. Watching always. Happy birthday po kay Father Christian Borabo and Ate Joanna Borabo. Yan. Happy birthday, sabi ni Madam Grace Bonaobra. Magellan Vladimir, watching from Naga City. Melka, pabati po sa Mosatalia family. Kay Mama Malo, laging nakikinig sa'yo. Yan, okay? At saka, happy, alo na tumagan, good morning, Sam, kay Sam.
Happy birthday kay Kim Morales ng Tandarora, Ginubatan. Renato Mabanlag, makibati kay Mama Training and Papa Mando dyan sa Karatagan, Piodoran, Albay. Okay? Yun na, mga birthday greetings. Ay, uni pa, oh. Ay, okay na pala nabasa na. Okay, o totoo naman tabi sa iba na mga greetings sa tuya tabi na Facebook Live. Jomar Bien, may dagdag na report. Ali po dyan sa lawas. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, P.P. Henry. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta sarong parauma ang arestado digdi sa banwaan kan malilipot ka suodma. Ini matapos na mapahamangin sa kaso, may koneksyon sa pagpuputulo pagtistis kan tuon kanyog arestado si Victor Dilator Ginapong para uma residente kan Purok 2 Barangay San Roque kan Malilipot Albay. Si Bonapos iuan personal na binisita kan mga miyembros kan Malilipot Police sa iyang residensya para iserbi ang warrant of arrest kung saan naampang siya sa pagbayular sa Section 5 kan Republic Act 8048 o ang Coconut Preservation Act of 1995, 36,000 pesos ang piyansa sa kasong ini. Yang report, Jomar Bien, DCGV. Salamat, Jomar, sa report. Okay, oy, happy birthday kay Engineer Manny Asurin. Neighbor ko ini Diyan po sa Barangay 8. Engineer Manny Asurin, dati po siya mga tugang na district engineer diyan sa, dakol siyang mga na-assign na lugar. Engineer Manny Asurin, happy birthday po sa imo. Hali kay Kuya Alan Imperial. Yan, pinadara sa Messenger sa Facebook Live, ha. Hali kay Kuya Alan Imperial, happy birthday daw. Engineer Manny Asurin. Okay, enjoy po sa birthday. Kunday sa ng pandemic, pwedeng naimbitara naman kita kay ni. Happy birthday kay Violeta Perez Canbitano from Manay Cleofe Moyo. Pwede tabi maglaog sa mall ang 15 years old. Actually po, nakapalaman sa kwan, bawal po ang minor. Pwede baga, dayaman baga na pupugulan yan. Bawal po ang minor na maglaog sa mga malls actually. Buda magpararuluwas ngun yan. Dayaman po kipagbabago sa kwan baga, sa IATF regulation. Pwede dyan, nagungan ako na naglakaw-lakaw, kabit-kabit ka na ina, so aki na. Kumpa, bawal po yan. Happy birthday kay Christian Abion from Family Sedeño. Okay? Happy birthday na lang. Mayroon pa ba? May pahabol tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay na? O sige po, ang mga bareta sa Morning Hirit susunod na. Makalipas lang kaining mga patalastas. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cauledo na kami. Ilibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawid. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong asin mapundo kang pag-ulakit kaining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay Kristo sa imong aki na nabubuhay asin nagahadi, kay bamo asin kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose,
ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 6:03 hapaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta kanal daw 26 na nurses halis sa uniform personnel i-deploy sa BRTTH. Bitsara, tinawanan ng poder na makipagkasundo sa mga ahensya de gobyerno. 6,000 ang narehistrong bagong kaso din COVID-19 sa nasyon. Opisyal kan mga barangay pwedeng arestaron kung presente sa mass gathering. Sa ibang nasyon, Pinoy gadan sa shooting spree sa San Jose, California. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulat niya tong bareta sa lado lokal. Mga baretang may init. Digdi po mga tugang sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw din Biyernes. Petsa 28 na kan bulan na Mayo. Enot mga tugang sa detalyes kan mga darakulat niya tong bareta sa lado lokal. Sarong kasunduan po o Memorandum of Agreement ang napirmahan para sa COVID-19 augmentation kan 21 nurses halis sa Bureau of Fire Protection, 4 na nurses halis sa Philippine National Police asin sarong nurse halis sa Philippine Army. Magkakaigwarin ceremonial send-off asin briefing sa mga nurses sa sendang bagong trabaho asin iniparte kan One Bicol approach strategy tanganing malabanan ang COVID-19 pandemic. Ang nasabing mga nurses ididestino sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital tanganing madugangan ang mga healthcare workers na nag-asikaso sa mga pasyente na tinamaan kan COVID-19. Inaprobaran kan sangguniang panlalawigan kanalbay ang sa pangingenot ni Vice Gobernador Grex Lagman ang resolusyon na matao rin otoridad kay Governor Al Francis Bitsara na maglaog sa sarong Memorandum of Agreement na pakipakinabangan kan mga albayanos. Ang primero, yon para sa local chief executives kanalbay na magkaigwanin kasunduan sa Philippine Ports Authority para sa operasyon Kampantaw Port sa Libon. Asin na ikadua, iyon para sa pagbugtak ng Veterans Bank ATM sa Albay Farmers Bounty Village Provincial Engineering Office asin iba pang edifisyo o lugar na sa dirikan gobyerno provincial kanalbay. Sinabi ni Lagman na ang siring na lakdang ginibong kasunod kani pinapaotob na special session kang Honta Provincial kaso hapon. Mientras tanto, mga bareta hali dyan sa luwas, anom na panibagong kaso ng COVID-19 na idugang sa Daraga. Total na kumpirmado nin kaso suminakat na sa 430. Renz Luna sa detalye. Suminikat na sa 430 ang total na kumpirmadong kaso ng COVID-19 digdi sa Banuan, Candaraga. Bakalis nga na may naidugang naman na 8 kaso hapon. Si Bicol patient number 11258, sarang 53 anyos na lalaki, sarang engineer, taga-tagas Daragalbay, asin day para kung sa in-exposed kay COVID-19 na sinina-symptomatic kasi na-quarantine naman
si Bicol patient number 11262 sa 23 anyos na lalaki sa utility worker asin taga Sagpon, Dargalbay asin close contact ang sarong nagpositibo asin inina quarantine naman si Bicol patient number 11266 sa 38 anyos na lalaki taga Maroy, Dargalbay asin close contact ang sarong nagpositibo asin inina quarantine naman si Bicol patient number 11276 sarong 70 anyos na babaeng vendor taga Kiwalo, Dargalbay asin day parang po sa in-expose in COVID-19 asin naka-admit naman sa ospital si Bicol patient number 11284 sarong retired na personae sarong 66 anyos na babae taga Marquette, Dargalbay asin day parang po sa in-expose in COVID-19 asin in-quarantine naman si Bicol patient number 11285 sarong 40 anyos na lalaki sarong business manager taga Kilikao, Dargalbay asin day aram po sa in-expose in COVID-19 asin naka-quarantine naman si Bicol patient number 11286 sarong 41 anyos na babae sarong government employee taga Sipi, Dargalbay asin close contact ang duwang nagpositibo asin asymptomatic asin naka-quarantine naman asin si Bicol patient number 11287 sarong 64 anyos na lalaki taga Lakag, Dargalbay dahil parang kung sa na expose ng COVID-19 asin iningon niya naka-quarantine naman may total na 430 ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 digdi sa Banuan, Candarga asin ko kita pinagbabantayan ko niya na 80 ang aktibong kaso asin sa kaso ni 330 digdi naka-recover na asin nakarestro man ng 20 nagadaan sa COVID-19 digdi sa Banuan, Candarga padagos ang mga podan kan lokal na gobyerno maging man rural health unit sa publiko lalo naman sa mga Daragenyos na magsunod sa mga pinapautob na mga safety health protocol sa arukan pasulot ni face mask, face shield asin pagmantenir ni social distancing. Magdagdag barata, Rans Luna, DCGB News. Nadagdagan po mga tugang nin 171 ang panibagong kaso nin COVID-19 mantang tulo ang nagadan sa Bicol Region susog sa latest na report kan Department of Health. Ang 171 ini yung kinabibilangan kang 61 sa Albay, 27 sa Legazpi, 8 sa Daraga, 6 ang Ginubatan asin Pulangi, kasabay ang Santo Domingo, mantang tulo ang Tiwi, 2 sa Tabaco City, 6 sa Raro ang Kamalig, Manito asin Piodoran. Ang Camarines Sur may na-record na 59, mantang decade record na dagdag sa Camarines Norte. Anom sa Catanduanes, 27 sa Masbate, mantang 13 ang probinsya kan Sorsogon o kaya 18 ang probinsya kan Sorsogon kung hain 13 digdian sa Sorsogon City, 2 sa Erosin, Tigsararo ang Barcelona, Bulo, San Asin, Gubat. Mantang anom ang na-record sa probinsya nin Catanduanes. Sa ibong nalado, iguanin tulo na na-record na ganan sa sinabi ng Helang, kunhain saro Sanaga, sarong Sorsogon, asin sarong Catanduanes. Sa ngunyan, ang recorded na gadan sa Kabikolan, 383. Mantang ang aktibong kaso, suminakat naman sa 3,367. Mantang sa Kabilogan, iguanan ng record na 11,364. Sa ibong nalado, may reported man na 72 na recoveries may kinaraman sa siring na bagay. Mantang, padagos na nangapudan ang Department of Health sa publiko na magsunod sa dapat nagibuhon tanganing maiwasan ang padagos na pagulakit nin COVID-19. Mga jóvenes, special na misyon ngunyan kan simbahang Katoliko sa 500 na taon na selebrasyon kang Kristyanismo. Al Armario sa detalye. Papakusog kan pagtubod asin bisyon sa kapwa lalo sa mga jóvenes. Yan ang katawan doon ngunyan kan simbahan Katoliko sa selebrasyon kan ika-500 sa taon ng Kristyanismo. Sa mga programa kan Dais Legazpi sa panginot ni Bishop Joel Bong Bailon, may mga komisyon na binilog para magtrabaho sa iba-ibang sektor. Pero kaya sa katawan doon iyo ang mga jóvenes na dahil kan presenting modernisasyon ngunyan o sa kadakol ng mga jóvenes ang nilingling na sa mga gadgets at inalingawan na ang maray na pag-ugaling sa mga magurang asin sa kapwa. Yan mo yan ang saro sa mga special na misyon kasimbahan at pagtutok sa intereses kan mga jóvenes.
Marion, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:14. Iba pang mga bareta, masunod. Magalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education, Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan! Sarap, lasa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Pitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam
ramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Mga albayanong nabakunahan na dapat na magsunod manggiraray sa health protocol sigon sa gobyerno probinsyal ni Albay. Ans Galero sa report. Nagpatanid ngunyan ang gobyerno probinsyal ng Albay sa mga albayanong nabakunahan na kontra sa COVID-19 aray sa pagpapautob na minimum public health standards kan mga LGU as in DOH. Inang informasyong nagluwas sa opisina ni Gobernador Al Francis Bichara kung saan siya yung sinabi na mas kinangan idaw na makompleto na ni Sarong andong dose kan pagbabakuna kay ipuhan man giray na magsunod sa siri ng mga protocols dahilan sa para magpakampante asin napabayaan na ang mga salod lalo pa niya na sige-sige pa na pagdubang kan kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albaya. Pero kayaan para nagpapagirumdom ang gobyerno probinsiyal kan Albay sa mga Albayano na bako ibig sabihin na nabakunahan ka na kontra sa COVID-19 dahil ka na kaini pwedeng tabaan pa sa mga panahon. Sa ngunyan, sinabi ni Bichara na importanteng maraya ang pakikipagtabangan kan publiko sa mga LGU asin man sa mga health officials hindi sa probinsya ng Albay lalo pa ngunyan na iguan ni 925 na aktibong konfirmadong kaso ng COVID-19 at presenteng pinagbabantayan pa sa bilog na probinsya ng Albay. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DCGB. Dai matakot na magkonsulta sa mga hospital asin magpa-testing kaso makamate nin mga sintomas nin COVID-19. Inang naging pangapudan sa mga Legaspeño ni Alcalde Noel Rosal matapos mantinidong ilang kao ulang kawan ang narirehistrong nagpopositibo sa syudad. Sinabi kan alkalde na kinakaipuhan na ang gabos magsunod sana tangani na maiwasan ang padagos na paglangkaw kang kaso kan COVID sa Legazpi. Ang sinabi ng pangapudan kan alkalde, parte kan sa iyang paghadit sa padagos na paglangkaw din kaso ng COVID sa satuyang syudad. Ang kaipuhan talaga niya is to follow, lalo na sa pamilya. Kung may mga symptoms dati, dahil matakot na iluwas tulos dahil umuson ka mo dyan. Pag may mga symptoms po, okay, fever, lalo na sa mga membro ng pamilyang sige ang luwa na nagtrabaho, dapat tabi isolate tapos makipag-coordinate tulos sa tuyang opisina for testing. Sa ibong nalado, nakatalaan man na magkonsulta o makonsulta ang lokal na gobyerno kang Legazpi sa Bicol Interagency Task Force kung ano ang sa indang rekomendasyon sa magiging klasifikasyon kang syudad sa presente na nasa Modified General Community Quarantine. Sa giraray, nagpagiramdom si Rosal sa publiko na mahigot na ipagbawal ang pagkakaigwanin pagtripon o kaya mass gathering sa palibot kan Legazpi. Duwang lalaki sakute na naman kan mga otoridad sa ginibong buy-bust operation. May kinaraman sa droga. Ang sinabi ng bagay nangyari sa Barangay Buraguis. Lawrence Barcena sa detalye. Sarong tricycle driver atin para tabasting karne dakdak na naman sa kinundusir na buy-bust operation sa inda mismong residensya sa Purok 2, Barangay Buraguis, Legazpi City. Basado sa latest na police record sa Legazpi City Police Union pa sa ng pagkaaga ang mga suspect na bisto na si Jose Neo Jr. E. Salotso kaiba sa database on illegal drugs. 35 anyos may agom tricycle driver asin si Ronald Arena E. Elpos 28 anyos soltero, sarong para tabasting karne o meat chopper na pareho residente ka na sambitan ng lugar. Na-recover sa mga suspect, aligado ang mga minasunod, sarong pidaso ng heat seal transparent plastic sachet na may laog na suspected shabu, sarong pidaso ng 500 pesos, asin anom na pidasong 1,000 na budol money, asin sarong sling bag na may laog pang sarong badil o revolver na may unknown caliber asin apat na pidaso din 357 mag live ammunition na may black holster. Hindi inimbentaryo sa ampang kan mga mandatory witnesses asin ang mga ini pinasabot kan sa idang pagkaka-aristar dangan dinara sa Regional Crime Laboratory Office kan Campo General Simeon Ola para sa drug examination kaiba ang mga na-recover na items.
Ang mga ini mahampang susog sa hipatura sa kaso kan RA 9165 o sa kaso kontra illegal na droga asin RA 10591 o pagkakaigwanin badil na waranin magkakanigong papeles. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Nagpositibo na barangay health worker sa Piodoran Albay. Bakunado na nin anti-COVID. Alagad tinamaan pa mang giraray nin virus. Jimmy, nasalita sa detalye. Bako garantiyan na pag nabakunahan na dahil natatamaan ng COVID virus. Napagaraman kan DCGB nyo so positive sa barangay Banawan sa Piodoran. Membro kan BHW katatapos pa sa nang bakunahan kung kaya iwala ini sa sayang trabaho dahilan sa bakunado na. Ini ang nagparalibot sa barangay parte kan trabaho siya ang nakatuka sa operation patak sa mga aki kontra polio. Gulping magurang mga aki anak kasalamuha kini alagad sa ibungkan na pagkumpyar na dai na ini maulakitan nagpositive man giraray sa ngunyan lockdown ang barangay Banawan sa Piodoran Kunsain dahil masabutan Kunsain nakakuhanin virus ang nasabing BHW. Sa ngunyan, maski may bakuna, dapat ingat man giraray sa pagsabing pigtatamaan man giraray nin COVID virus maski may bakuna na kontra kaini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nasa 58% na ang natudukan na bakuna sa mga Bicolano kung sain sang 2,930 o kaya 23 digdi ang first dose as in 18,832 ang second dose. Sigon sa Department of Health sa pagi ni Regional Director Ernie Vera, nagkakaigwanin pagbakuna sa 193 na vaccination sites sa rehiyon, 33 sa mga probinsya Canalbay, 26 sa Camarines Norte, 45 sa Camarines Sur, 19 sa Catanduanes, 32 sa Masbate, asin 33 sa probinsya Can Sorsogon. Mantang nasa 206,580 dosis ng bakuna ang naresibin nindahal sa sentral nindang opisina ang pigagamit sa pagbakuna sa mga personang kaibahan sa priority group. Sa ngunya ng apudan si Vera sa mga Bicolano na magparehistro na sa kanya-kanyang COVID-19 registration kan sa endang lokal na gobyerno maski dahil pa man kaibahan sa mga prioridad na babakunahan. Dua po na COVID-19 patient sa Banwaan kang malilipot. Nagadan. Jomar Bien, detalye mo. Duwang COVID patient sa Banwaan kan malilipot ang nagadan na matapos ng liwat na magrangkada ang naunang bita na kaso digdi sa nasabing Banwaan ang halos magkasunod na nagadan iyon sarong 43 anyos na lalaki na taga-barangay Santa Cruz asing 49 anyos na lalaki na taga-barangay Binitayan. Ang duwang ini iyon biglang nagelang asin narugado sundo na gadaan ang mga ini sa ospital. Nagluluwas na sa total na tulo ang nagadaan sa COVID-19 digdi sa Banwaan kan malilipot sa total na 21 kaso poon kan Agosto 2020. Ang apat o kaini aktibo pa sundo ngunyan ang kaso asin 14 naman ang naka-recover. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:27. Iba pa o kaya alas 6:26. Iba pa niya tong mga bareta. Masunod, magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao!
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunmig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296 series of 2020. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal. Uminabot po sa 6,000 o sobra sa 6,000. Ang panibagong narehistro na kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakabagong datos kan Department of Health, minabot po sa 1.2 milyon ang konfirmadong kaso kanakolokit na hilang sa nasyon. Sa nasabing bilang, 48,109 o 4.0% ang aktibong kaso. Sinabi ka na ahensya na 6,483 ang bagong narehistrong kaso ng COVID-19 sa nasyon. 92.7% sa active cases, mantang ang mild, 2.2% ang asymptomatic, 1.47% ang moderate, as in 2% ang severe, mantang 1.6 ang nasa critical na kondisyon. Nasa 210 man ang narehistrong nagadan dahil ang digdi suminakat sa 20,379 o 1.70% ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Sigon sa DOH, 4,335 ang narahay sa COVID-19 kung kaya uminabot man sa 1.1 milyon o 94.3% ang total recoveries kan COVID-19 sa Pilipinas. Padagos ang pagitaas kan mga narahay sa COVID-19 virus sa nasyon matapos makarehistro rin nagdag na 4,335 na mga bagong narahay kasuhapon. Apera digdi na sa 1.1 milyon naman ang bilang kang narahay, as in 48,109 ang bilang kan mga aktibong kaso. Mantang 6,483 ang dadagdag na panibagong tinamaan kan virus. Tutugutan po ang warrantless arrest sa mga opisyales nin barangay na nasa mismong mass gathering na mag-serving super spreader events. Inan sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque matapos patanida ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga namayo sa barangay na pigtutugutan ang mass gathering sa sendang nasasakupan. Sinabi ni Roque na pwedeng dakopon kan mga otoridad ang mga manadakop saktong nasa super spreader events. Maski warang darang warrant of arrest ang mga ini, pwede man na papanimbagon ang mga madadakop na nag-atindir sa mass gathering. Tinawan po nindoon kan Philippine National Police na bako ninda pulisiya na magpabuhi nin preso para gamiton sa drug operation. Sigon kay PNP Chief Police General Guillermo Eliazar, katakod inik ang alegasyon ni Senador Risa Hontiveros na naging kalakaran na sa PNP ang pagpapaluwas nin mga preso bilang shortcut sa pagigibon nindang investigasyon. Sigon sa Chief PNP, pwede nang makakuanin informasyon ang PNP gikan sa sarong drug detainee kung igwang direktiba digdian korte, depende kung gurano ini kasensitibo asin kaimportante sa operasyon. Enot kay ni binulgar ni Hontiveros sa naging pagdangog kan Senado. Ang testimonya nin sarong Junior Decena alias Mama Jo na ginamit sindang kan mga pulis kan maglansar ini nin operasyon kung saan kasabay kay ni ang mga tauhan kan PDEA nagresulta man sa madagong missing counter. Alagad ipinag-orden ni Eliazar sa Internal Affairs Service o IAS ang paglansar ng investigasyon para aramon kung anong pagsuhay kan mga pulis sa endang protocol ang sinabi ng polisiya. Mientras tanto, ipinag-orden sa mga barangay sa siyudad din Manila ang pag-assist o pagtabang
sa mga may edad na mga persona asin man na may comorbidities para sa vaccine registration. Sinabi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na tinaunang kidirektiba ang 896 na mga barangays kang syudad din Manila na tabangan ang mga senior citizens asin mga persons with comorbidities na magrehistro na sa COVID-19 vaccination. Ang memorandum ipinaagi sa Manila Barangay Bureau sa pagikan Director Kaini. Mantang kinakaipuan na magpuuna kan pagtabang tanganing magprepara din mga gadget asin iba pang gamit asin matawananin pagkakanigong asistensya ang mga persona na makapagrehistro tulos kundainin mga technical knowledge ang mga ini sa mga computer sa ngunyan. Ang sinabi ng memorandum, iyon base sa report kan mga senior citizens, asin iba pang mga persona na may comorbidities na nadidifisilan na pagkapagrehistro dahilan sa bako masyado aram ang mga digital asin technical equipment na ginagamit para sa online registration. Dahilan kaini ang mga punong barangay pinagabisuhan na tabangan ang mga ini kasarabay ang mga SK Barangay Council na i-facilitate ang sinabi ng online registration tangani na makarehistro na ang mga ini sa mga maabot na aldaw susog sa kasuguan ni Mayor Isko Moreno Dumagoso. Pinagkukonsiderar na magayon na pagpuon para sa pagkamit kang katalingkasan sa korte ang pagkakabasura kan House Committee on Justice sa impeachment complaint na sinumiter kontra kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Sigon kay Leonen, garo pigbabalik sana ni Filipino League of Advocates for Good Governance Edwin Cordevilla sa sadiri kay ni ani sinumiter na reklamo kontra sa iya may konsiderar na bako pang oras para rauton ang institusyon sa nasyon gamitan kasa o kaya asin pag-abuso sa poder. Sango niya nagpasalamat si Leonen sa Kamara de Representantes dahil sa pagpapahalaga sa diretso asing katalingkasan sa paggamit nin hostisya. Alas 6:37 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. With proper diet and exercise. Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cat College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: General Academic Strand, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Accountancy, Business and Management, and Humanities and Social Sciences. Technical Vocational Livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cat College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, tubig
pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, kasabay po ang sarong Filipino ang nagadaan matapos hinda pagbabalilon sa San Jose, California. Sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA, nakumpirmar sa hindakan Philippine Consulate General sa San Francisco ang paggagadaan kan sarong Filipino. Magigirumduman na pigbabadil kang suspects na si Samuel Cassidy, 57 anyos, sa nagkapira katao sa Light Rail Yard commuter train sa Santa Clara Valley Transportation. Gadan man ang suspect matapos na aligadong nagbadil sa sadiri. Pinag-areglar na kan DFA ang mga papeles sa dokumentos sa pagkapauli kan bangkay kan Filipinong nadamay sa insidente. Sinugo po ni US President Joe Biden ang sayang intelligence community na magdublikayod para sa investigasyon na kan kausa kan COVID-19 sa laog ni 90 días. Ang nasabing anunsyo kasunod kang report kan US Intelligence na may nagkapirang researchers sa Wuhan Institute of Virology ang nagkahilang kang Nobyembre 2019. Sinabi kan US President na tapos na ang pag-aadal asin investigasyon kay po ang gibuhon ninda maski ang pag-question sinda kan China. Matabang sa indang national labs asin nagkapirang ahensya sa US para maparekas ang investigasyon. Kan Marso pa, sigon sa iya, may direktiba na siya sa iyang National Security Advisor na si Jake Sullivan na panginutan ng intelligence community para ihanda ang report asin most up-to-date na analysis sa pinaghalian kan COVID-19 kung sa ininihali na hayop o aksidente sa laboratorio. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po mga tugang kayan kasabay si News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Ang vaksin sarosa ng paagi para mapugulan ang paglakop kan COVID-19 sa abiso kan World Health Organization Philippines. Yan ang sinabi na dapat magpadagos ang publiko sa mga prevention measures. Sinabi man kan Department of Health o DOH na dapat tama ang pagsulog ng face mask asin face shield, mag-distance at least 1 meter sa ibang tao, proper hand hygiene, asin iwasan ang crowded na mga lugar asin settings. Sarong pagirumdum kan TCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Pinirmahan na po ni Presidente Rodrigo Duterte ang ley na madeklarar na sa Davao City bilang Chocolate Capital of the Philippines. Siraram kang pinirmahan na Republic Act 11547 kamabutan kaining matawanan ang halaga ang pagtarumnin kakao para mapakusog ang rural development sa nasyon sa pagikan export earnings. Nakapalaman sa nasabing lay na kamautan kaining matawananin pangkabuhayan ang mga saradit na parauma mantang nagtutubod man si Duterte na sa pagikang pagpirma niya sa nasabing lay agakaibahan ang Pilipinas sa mga producer nin finest cacao beans. Napag-araman na ng Ghana,
na ninagkapit ang International Awards sa Davao dahil sa chocolate business na cacao grower as in chocolate maker sa Davao City. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa tuya tabi na 500 years of Christianity. Pagrumdom asin pagbalikan mga istoryang importante sa tuyang nasyon. Animahen kan berhen sa kota sa Sugbo o ang Nuestra Señora de la Cota de Cebu. Ang saro sa tulong mga imahe na regalo ni Magellan sa magagom na raha humabon asin raha humamay. Nakuha ang imahe sa nagpapataw-pataw o na nagpapataw-pataw sa sarong bubon duman sa port kan San Pedro, Cebu sa pagultanan kan taon 1572 as in 1575. Ang venerated image iyo ang pigbugtak sa kota San Pedro as in kadakol na deboto ang nagbisita digdi. Sinabi man na maging ang tubig sa bubon kan kota San Pedro iyoan may mga milagrosong istorya dahil sa mga nakakarahay na naihatod ka ini. Pig-tribute ini sa Virgen asin inapod ining Nuestra Señora de los Remedios. Kan mid-1900s ang imahe piglipat sa Cebu Cathedral asin ginibo ini na sa diring o ginibuhan din sa diring chapel. Kan magpoon ang giyera binumbaan Cebu Cathedral asin nagluwas ang mga istorya na naisalbar ang imahe alagad dahil masihan kung sa ini dinara dahilan kaya ni duwang replika ang komisyon tanganing mamantiner ang debosyon kay Nuestra Señora de los Remedios. Ang saro ikinaag sa Cebu Cathedral asin ang saro man sa Port San Pedro. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Iyan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta sa DCGB. Sinurat po ni News Director o kaya News Manager Mar de la Cruz at si News Director Edwin Peralta. Katawang sa Angel sa mga bareta sa lado lokal, siring man ang report kan Mega Force Patrol. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto to grow happy! Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan tayo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Protektado at fresh ang damit dahil may 24 hours
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, balik kita sa programa. Naubos mo na tabi na hanggang alas 7. May tada ka pa? May tada ka pa? O sige. Anyway, ma-reply ko ta ako kang parte kang pangapudan ni Director Vera, mga tugang sa Tuya Gabos, kan Department of Health. Anyway, halipot man sana 3 minutos, 2 minutos man sana, more than 2 minutes. Mga tugang, takasuhapon, nagpaapod ki virtual press conference, mga tugang ang Department of Health. Si Director Vera, mga tugang kang DOH, may pangapudan sa Tuya Gabos. Tamis mong sinda na handal naman, may kinaraman po sa padagos na paglangkaw kan COVID-19, digdi po sa Satuya na rehiyon. Uni po mga tugang an sa iyang appeal o apelo sa Satuya Gabos, mga tugang na mga Bicolano. Humingi ng inyong tulong sa kalagayang ito. Sa COVID-19, nalubhang nga kabahala. Nais ko rin manawagan at humingi ng inyong tulong sa kalagayang ito. Noong mga nagdaang araw, mula Mayo 22, 24 hanggang 25, ay nakapagtala tayo na nagpas sa 200 na bagong kaso ng COVID-19 sa bawat araw. Ang pinakamataas ay inaitala natin noong May 25, kung saan meron tayong kabuuan na 233 cases sa isang araw lamang. Halos hindi na buwababa sa 100 ang ating kaso sa araw-araw. Kung natatandaan nyo, noong nagsisimula pa lang ang pandemya sa ating rehiyon, ay nakapagtatala tayo lamang ng 1 hanggang 3 kaso sa isang araw. Ngayon, ay lubhang dumadami ang mga kaso. Ang inyong Department of Health, Bicol, kasama ang Bicol Interagency Task Force o BIATF for Emerging Infectious Diseases at ang ating mga lokal na pamahalaan ay patuloy nagtutulungan upang mapababa ang ating kaso sa COVID-19. Kabilang dito ang pagpapaigting ng ating laboratory o PCR testing na sa ngayon ay nakakagawa na ng halos 1,000 test sa isang araw. Ang 3 government COVID laboratories, ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory, ang Bicol Medical Center, at ang Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. At isang pribadong laboratorio sa Sorsogon ng Metrohead. Naging masigasig din ang mga LGU sa contact tracing. At marahil isa rito sa mga dahilan kung bakit marami na ang i-report ng mga kaso. Pinasigla din ang kampanya ng Bida Solusyon at Rest Bakuna upang palaging ipaalala sa lahat ng paraan upang maiwasan ng sakit na COVID-19. Marami pang mga hakbang na ginagawa ang inyong pamahalaan kasama ang iba't ibang sektor ng gobyerno at pribadong organisasyon upang masugpo ang COVID-19 kasama ang regular na pagpupulong at pag-uusap upang makapag-responde kaagad sa mga problema. Patuloy din namin ipinaalala na kasama kayo sa laban na ito. Nasa kamay ng bawat Bicolanong uragon
ang pagtatagumpay sa laban natin sa COVID-19. Ang bawat isa sa atin ay may responsibilidad sa laban na ito. Ngunit napapansin namin na marami ang nakakalimot o hindi ginagampanan ang kanilang responsibilidad bilang mamayan, bilang Bicolano. Sa ating mga jeepney mukhang minsan wala ng saysayang barrier sapagkat ipagkakasya ang dalawang tao sa isang upuan. Sa ating mga pampublikong lugar kung saan may mga mangilan-ngilan na walang face mask o kaya hindi tama ang paggamit ng face mask. Sa ating mga resorts o iba pang recreational sites kung saan punuan at mukhang nakalimutan na ang social distancing. Ito po ay ang iyan lamang sa ating mga napapansin at lubhang nakakadismaya ang ganito. Sa nakaraang 3 araw, patuloy na tumaas ang kaso. Sa katunayan, mayroon tayong 19% increase as of May 23, 2021. Nakatala tayo ng 1,753 na increase sa ating kaso sa loob lamang ng 14 na araw o 14 days mula May 3 hanggang May 23. Average 125 cases per day mula sa 103 cases per day. Karamihan ng mga naitalang kaso ay hindi tiyak ang exposure o history. At karamihan sa mga naitatala na bagong kaso ay may mga close contacts ng mga naunang kaso. Maaaring sila ay mga kamag-anak, katrabaho, o nakasama ng mga friend use cases. Kunti lang ang galing sa labas o nahawak sa labas ng rehiyon. Ngayon na tayo ay nasa sitwasyon na ito, mahalagang gampanan natin ang ating parte sa pamamagitan ng pagsunod sa ating mga health protocols. Ulit-ulit po kami sa pagsasabi na suotin ng tamang face mask, lalo na kung nasa labas ng bahay. Isanitize ang kamay, iwasan ang mga kulog na lugar at dumistansya ng 1 metro sa bawat tao. Bukod sa pagsunod sa minimum public health standards, naway sundin natin ang pinatutupad na quarantine at isolation protocols. Kapag tayo na-expose sa mga nagpositibo sa COVID-19, ay agad tayo magbigay alam sa Barangay Health Emergency Response Teams o BERTs o kaya sa inyong rural health units o city health office. Tayo din mismo magsimulang mag-quarantine ng ating sarili habang nag-aantay ng abiso mula sa lokal na pamahalaan sa kalusugan o kung ano ang gagawin. Sundin po natin na tapusin ang 14 days quarantine kahit mayroon tayo negative na results at PCR. Para naman sa mga umuwi sa rehiyon, ngayon nagbalik na ang biyahe ng ating mga provincial buses. Pakipag-coordinate sa ating mga lokal na pamahalaan bago tayo bibiyahe pauwi sa Bicol. At sundin natin ang kanilang mga patakaran. Mayroon din kaming mga ilan-ilan na report na tatanggap patungkol sa mass gathering. Pakiusap namin na iwasan muna ang mga malalaking pagtitipon o mga super spreader events. Maaaring maging lugar o dahilan ito ng pagkalat ng COVID-19 sa inyong mga lugar. Sa may mga balak kumandidato, naiintindihan po namin na mag-eleksyon na. Ngunit pakiusap, pag po tayo magsasagawa ng mga mass gatherings bilang bahagi ng ating pagpapakilala. Sapagkat tayo ay nasa gitna pa rin ng pandemya. Hindi na tayo magsisihan. Sundin na lang po natin ang mga simpleng pamamaraan para maprotektahan na kayo. Ikaw at ako, kapamilya niyo laban sa COVID-19.
Basta Morning, Henry M. Mga tugang, siguro klarado man sa tuya gabos ang pangapudan po ni Director Vera kang Department of Health. Tungkol tabi sa pagtama na pagsulod. Kita baya kita sa ibang nasyon nagataranggalan ng mask. Kita digdi hanggang pa kita sa pagpagiramnom. Sa pagsulog kan dapat na pagsulod sa protocol. Yeah, ready? Akira kung man kitang mga third world country. Pero ito tama itong pangapudan ni Director Vera. Mga tugang na buong observation niya. Oh, sa mga makarandidato diyan, palan, may pangapudan man po sa Indo. Iwasan na mag-create mga events na magtitripunan mga tao. Are? Okay, o yan po mga tugang ang pangapudan sa tukang Department of Health tamagin sinda na hadit man sa padagos sa maglangkaw tabi kan COVID-19 sa Bicol Region. Salamat kan sa inong pagantabay. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Depong o kaya masunod na Bareta alas 7 sa DCGB. Goodbye. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa pagkamuot sa kapwa. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill!